barakatuhu. Hás gorí Arkanor furadancín maa boin ókkol, murubbi hózarat ókkol, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedún talebe elom ókkol asó, tarár motorfóttu lakó kuri salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá niki Soiyid Husen Mazi buli hoór. Soiyid Husen Mazi ibá uggwá mani mujahidinor maa. Ibáre aiyóre bezzoti kiyólla gorér. Fua de duniyattún cóhid ói giyé buli hoór. Kemp 13 mazé, kemp 13 hoódde zaga yiánor mazé asé hoór. Ibá Soiyid Husen Mazi ibá hon farar, hon zagar, onotará zodi zano de héndilla óile mesejor sáte hoói raikko, ze manúic niki hákikot hoó forer manúic ibár farar nam hoiyó. Kiyólla hoilé hás gorí honó uggwá maincóre, insánore kontrol goríbolla, hoibólla, buzáibolla farar maincóttun hók. Ar uggwá gair farar maincóttun tíya no. Ze ubar no goríbo haré. Zibá niki mani duniyabi cabaci loiyóre duñre de manúic ibáre zaiyóre no rukíbo. Bái, añára kolma foijjí de Islam, añára endilla cabaci loiyóre durangan behétor no óibo. Añára yiánor mazé amol gorí, héen gorí be híyan no óibo. Kiyá? Ibá óilde ki duniyar cóitani nezamore muhábbot goré de. Héndilla óile ibá Allaye hoiyé de fore usottún ibá mani ibáre muhábbot no gorér. Toi zibá niki mujahidinor maa, ze fuawar niki Arkanor zominolla buli hoiyóre, Allar waste fi sabilillar uore cótka gorí félaiye. Maaye nize baze hoór, kiyá azar óile nizor maa to hoibó de ói, ó hoilar maa, ó kiyá ehón onor ziyán niki aái giyé goi, one Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot de yíanolla buli hoiyóre, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé yó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore sáat dil de, ziín niki Mokkar mazé accíl de, héndilla Nobir uore iman ainné de. Etará Modina hijrot óibar thaimor mazé kessú manúic Modinar híkka gil goi, mogor lekin tarár maa baf Mokkar mazé táki gil goi, bibi bacca Mokkar mazé táki gil goi. Mogor lekin Mokka ola ókkole Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hijrot goijjé de yían hóbor fúniyóre, kessú manúic fúañti gil de yían fúniyóre, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore kessú gorí no fare de yíanor duara, ar ziín niki sáñti accíl de tarár maa boin ókkol Mokkar mazé táki gil goi de. Toi hétarare endilla gorí maijjíl de, endilla gorí maijjíl de. Mani yahá tok de ki Mokkattún hóbor Modinar mazé ki de hondilla héen hoilé, mani tuáñrar mani maa ókkolore, tuáñrar bibi bacca ókkolore feçorottún suri gola diyóre, sel gola di, endilla, endilla neza ókkol diyóre, wal siri félaiye, ói mani héndilla roidor mazé siya diye, toi endilla endilla goijjé, héen hoiyóre beca beci hóbor ókkol gil Mokkar mazé. Kiyá? Iín no Mokkattún Modinar mazé gil, iín Mokkar kuffar ókkole goijjíl de. Mogor sailé Mokkar kuffar ziín niki asé, iíne Kuran ó buzé, Allaré yó sine, beggún sine, mogor lekin tará ziyán niki iman hoódde híyan mazé tará mozbut sokto dóra nái. Yá yó Arkanor zobinot zedúggun niki Islam kualar de asé buli hoiyóre fara bañdí asé, gór bañdí asé, héndilla raijjo bañdí asé, iínor bútore yó keén hoilé sirif bana ekí zuban de, Rohingya zuban de, hétolla buli hoiyóre tará mani Allaré maner de héndilla hísafe asé de ói, mogor lekin Allar foroz ziyán niki asé, yíanor uore iman sokto nái. Kiyá hoilé tará hás gorí Kuran hádis fori no zanilé buzíbolla amol no goré. Fi sabilillar jihad goríbolla, kuffar loi dot kor mukabela goríbolla buli hoiyóre, nizor woton nize hásil goríbolla buli hoiyóre, one one Allar rastar mazé cótka hérat gorí félaiye. Ehón on zubattún yele de keén hoilé, añár fua yó Allar rastar mazé cóhid ói giyé goi, añí kemp hoódde yíanor mazé cóhid ói zaiyum goi. Kiyólla hoilé ehón Arkanor zominor mazé, ehón Arkanor zominor mazé zedúggun niki fuain ókkol Allar waste fi sabilillar uore, labbaik ya Rasulullar uore jihad goríbolla asé, taráttun labbaik ya Rasulullar uore jihad gorá foribó, enan foroz. Fi sabilillar uore jihad gorá foribó, yían foroz. Mogor lekin onotará maa zodi, baf zodi, ar boinain, ar báiyain zodi kemor mazé asé de héndilla óile, onotará yó jihad goríbolla entezaror mazé táko. Kiyá hoilé onor fua de moidanor jihador mazé cóhid ói zaibói goi, yahá tok ke basile gazi ói zaibói goi. Mogor lekin onoré ziín niki kemp ola manúic ókkol asé, onor dengor de bangor, muúmor de fosimor, uttoror de dóinor ziín niki maa boinain ókkol gór bañdíyore asé, hétara onoré boccíc no goríbo. Zibá niki mazi hoór kemp 13 mazé asé, Numalakin mazi ni mazi híba. Mazi báiye onor fuaré cóhid gorí félaiye, baade ehón onoré ki gorér hoilé zulumor sáte nijjaton ókkol gorér. Asó, onotarár fuain ehón jahátor mazé, mogor lekin onotaráttu no dot com mukabela gorá foribo kemor mazé. Kiyólla hoilé, ehón ziín niki asé, tuáñr dheñor báñgor asé, iín tuñí mani Allaré mane de, Allar rosida goró de, yián onotará etará zodi goillé, mogor lekin dil motafe, tará jan motafe goró de no, kessú duniyar mazé bahana lagala buli goró de, endilla kuffar ókkole goré. Kuffar ókkolottú zodi endilla Islamor zodi endilla zodi dókabaz gorá foré hoilé mok tará bahana ektiyar goríbo. Tará Allaré mana fán goríbo, Allar nam dóra fán goríbo, yián goríbo, uán goríbo, tuñí one saiba de keén hoilé, tará yó mani añára zeén niki Allaré mani cótkara cót añára imanor sáte así, toi tará héndilla asé bolla héen tháriba. Ahéri októr mazé, jongor októr mazé zodi zailé dekíba de keén hoilé, tará kafer hé saidottún tiyaré ki goríbo, onor loi dot com mukabela goríbo, ulda mukabela goríbo. Yai Arkanor zominor mazé zedún niki manúic jahátor mazé asé, hétara dot com mukabela gorér de, onotará ehón suke dekón né, ehón onotará hoó de keén hoilé Mog bagi sáñt de, folna sáñt de, dosana sáñt de, eré hoó de, ziín niki jahátot giyé fuain hín loi hoó de mukabela goríbolla tiyai giyé ulda. Mogor zetará niki Allah Gofur Rohim sáñt asé, hétaralla zodi duniya e jahan yián zodi beggún miliyóre zodi jahad goré héen hoilé, mogor lekin lorai goré héen hoilé, hétaralla honikka zidi no faré, kiyólla hoilé Allah Gofur Rohim sáñt asé Allah. Hétolla hoitó de keén hoilé holizar ma, toi holizar baf báiyain ókkol, zedún niki kemor mazé asé ma boináin ókkol, hás gorí onotarár fuain zodi jahátor mazé de feçai de héndilla óile, kiyólla one de e kemor mazir muhábbotor uore de feçai de no, e kemor mazir boinor muhábbotor uore de feçai de no, e kemor mazir hálir muhábbotor uore de feçai de no onor fuaré. Onor fuaré one jahátot de feçai de sirif bana wahdahu la sharik, onoré zibá niki foida goijjé, onoré zibá niki hoyat de moot, ziyán niki rizukor malek asé, ar mootor baade Allah Gofur Rohim fer dubara jan diyóre zinda goríbo de yiánoré iman ainno de, e híbar hálek malek, híbar razi nambar uore, one híbaré razi goríbolla buli óre ki óiye de onor fuaré jahátot de feçai de. Kiyá? Ek baf mare zodi kedmot goille jonnot fa, ek ma baf zodi nek amol fua banai héen goille jonnot fa. Toi one yó mani nek amol fua banai de hénnan Allaré razi kúci goríbolla buli de feçai de. Toi onor fuaye onor razi kúci ziyán niki óiye, híyanor mazé kurban ói zargói. Kiyá? Azar óile fuain, ma bafe ziyán hoó yián be fúnibo de. Foriyat yíano ma bafe ziyán hoó yián fúnibo de. Hétolla one onor fuaré jahátot torbiyot di faijjó de, yián beca beci cúkuriya. Mor torfóttun hás gorí dilor sáñte dua. Toi hétolla onotará hoitó de keén hoilé, zedún niki kemor mazé asé ma boináin ókkol, onotarár fuain dóre de, onotará jahátot de feçai de héndilla óile, onotará de jahát dui kisimor uore gorá foribo. Ek kisim óiye de ki fi sabilillar jahát, moidanor mazé, ar kisim óiye de ki fi sabilillar jahát, onor dheñor báñgor manúic asé iínoré. Kiyá ehón onoré aiyóre ki óiye mazi báiye, aiyóre onor bazu de suri golai diyóre siri félar héen hoór. Kiyólla hoilé te de, etattu najayez, ziyán niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor uore Mokkar kuffar ókkole goijjíl. Mogor lekin sailé tará yó de Islamor dóilla beggún buzé, beggún zane. Yá yó onor dhákottú ziín niki asé, tará Allaré sine, Allar Rosuloré sine. Kuran ó fore, thaime thaime héndilla nuwas ó adai gore, baade nuwas ó adai ó no gore. Mogor lekin hétarattún diyan niyot keén hoilé, onnan ziyán niki Mokkar kuffar ókkole goijjíl. Ehón ó iín óiye de ki Rohingyar kuffar ókkol. Iín Rohingyar kuffar ókkol, óde ibá hoóde kolma foijjé de no, hoóde kolma foijjé de ibáre kintu hoóde kafer kán hoór. No, ibár de ektiyar beggún kafiri. Ibár ektiyar beggún kafiri, ibár amolnama beggún kafiri, ibáre buzái ken no fare manúic ibáre. Manúic ibáre buzái, eçá uttú sailé buzí no fare, oçá uttú sailé buzí no fare. Ibá barbar ki hoóde duniyabi mesal de. Keén? Hoóde duniyar mazé hoóde endilla hoóde, añára hoóde foriyad decór mazé aiyóre hoóde endilla gorí faijjó niki, añára héen gorí faijjó niki, añára uán gorí faijjó niki, añára ki fai híine. Toi héndilla óile, onotará beggúne hijrot gorí óre, yián de mani Borma mulluk hoóde hénnan de, mani Mogor, mani Buddhistor ókkol, mani adda ókkol, añára yiánor mazé keén tákir, añára zaigói. Ziyán mani añára honó ekkánor mazé zaiyóre mani endilla Islamor ekkán mani aila asé ze, ailar dháke zaiyóre añára ki tákir. Te héndilla óile hijrot gorí diya beggúne. Te Allah Kuranor mazé hoódde ki no, ziyán niki tuñí ide roton asé, ennan tuáñlla hók. Tuñí yiánor mazé jihad goró, yiánor mazé loibolla kucíc goró, yiánor mazé tuáñra fi sabilillah ro jihad goró, tuáñra cóhid ói zailé goi, tuáñra zodi duniyattú zodi ruksot ói giyó héen hoilé cóhid ói zaiba goi, osó baisot asó héndilla óile gazi ói zaiba goi. Te Allah Gofur Rohim Kuranor mazé hoói diyé, hétolla bóli foittó zon zone tó ziyánor mazé niki onotará óiye na, onotarár hók zaga. Te yiánolla dhotkor mukabela gora foribó. Yiánoré basaibólla, yiánoré torki goríbolla, yiánor mazé amolor sáñte tákibolla bóli plan ekkán gora foribó. Te Te Arkanor zobin hán añára óiye de ekkán zaga, añára óiye de ekkán roton, añárar ma dina, añárar baf dina roton, nosol nosoli yián mazé zindigi gorí aiyé de ekkán roton. Te yián ore añárattún dhoc gorí mukabela gorí loti, añárattún Donald Trump ola boita gorí loti Amerikar razolla. Amerikar raze, Amerikare somalibolla, Amerikare torki goríbolla buli te fight gorer. Te añárar zagare añárattún maribolla, dóribolla, añárar zagare añárattún torki goríbolla ki gora foribo? Añárattún cóhid ói za foribo. Kiyólla? Añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallamor ummot de tolla. Onotara buzí aiyó buli acá gorí, ziba niki mazi asé, ibare onotara yate ki mojlisor sáte aníyore amfán maincór muúntun nosiyot goró, noóile honókkan goró. Kiyólla hoilé beca beci mujahidinor ma, baf, bái, boinain kemor maze asé. Onotara uzi, ítara uzi hánto de héndilla óile, onotara wakiya beca beci hoi faro. Mokkattún nobi korim sallallahu alaihi wasallam hijrot onor baade, ziín niki Mokkar maincé manúic ínore zulum goijjíl, ahiri woktor maze nobi korim sallallahu alaihi wasallame Modinattún lockor ókkol aníyore Mokkare reza reza goríyore fata gorí félai, kafer zedún niki accíl hínore ekkore kotole am gorí félai. Saiyó, ze fuain niki ehón moidanor jongor maze Arkanor zominor maze giyé, íno nobi korim sallallahu alaihi wasallame ziyán niki foila cúru hijrot goitté hoiyé, baade zaiyóre elane jong goríbolla buliyóre endilla jongor maher ókkol endilla loiyóre, endilla jongor ektiyar ókkol goitté hoiyé, ehón zedún niki nojuwan fuain ókkol Arkanor zominor maze asé, etara ehón moidanor filor maze jongor ziín niki ektiyari asé, ham asé, ín tara beca beci mukammal sáte ehón goríyore aiyér. Saiyó, ziín niki kemor maze asé, ma boinain ókkol, baf báiyain ókkol, tuáñra uzi mozlum ma boinaindor, mujahidinor ma, baf, egana guccí, bái, boinain, farailla, zedún niki asé, ínore uzi onotara uzi bura nozoror sáte uzi zulum goríbolla buli sóor héndilla óile, ze niki nobi korim sallallahu alaihi wasallame Modinattún wafes lockor loiyóre Mokkar maze aiyóre ze niki, mani elane jong goríyore fata goijjé héndilla onotarare nisso nabud gorí félaibo, zetará niki zulum ehón gorór. Onotara ehónor sáte aziya 12 tarik, 2 mac 12 tarik, 2025. Aziyar bútore onotara toba astagfirullah laha felo goi, onotara zindigi loiyóre onotara solo, mogor lekin mujahidinor ma, baf, bái, boinain, faraillare onotara sonno goijjó, tarare mani kenengule perecan no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.